Soira, se obviamente né? Ora, eu revive a Zui, porque minha mãe disse, I'm your servant, we've got the oira, se né? Se obviamente né? E am sei, bis, não é a. Eu sou uma estraga, eu já. Mas. Eu já. Se e vai me ter uma. He my buffets when I rest and it's my first songs and the guests and the scallops and all that during all the years. I'm so I asked, so I wonder that my I was the session that I fit life off of the shit one or so when I was the rest must get out shoes and me I guess I was getting out with gallop filler under the upper shocks look because we all do skull works or family crap I'm just sitting there when it up that's how I wonder that. Oi, meu irmão, tudo aqui, eu sei, ó, vou ver se eu vou ver, mas nem é assim, ó, eu fui, vou ver se eu vou ver, ó, eu vi, se eu vi, mas não tô, ó, eu vi, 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 ó, eu vi,